apps lam a video kahin bol ding ahin, hijeh chun chaina chan ve din kahin temun ahi. Hiche apps hi na download nom le description a chun nana kidownload thei ahi. Tale language ho na ki choose ding, chuteng le Google AI keyboard chu na choose ding. Chuteng le style jat chom chom a kijihna ho tamtah jong aumin. Chutah le hiche a hi na ki choose ding. Chuteng na ki choose jou phat le hiche a hi emote, emote hi nang kisem na, na lim a jong na kisem thei ahin, chutah le adang dang jong na lim a na kisem nom a ahile hiche a lut in lang photo a na lut ding, na lim na choose a, na jou teng le na nga ding chomkhat. Hiche jou phat teng le hiche a hi themkhat na adjust nom le themkhat nang le nang in na ki adjust ding. Na ki adjust jou phat teng le save and next tah le chun nang lim a emote ho chu hung um ding ahitai. Next apps ahile iTiny apps. Hiche apps hi apps khat lele ahi vanga asung langa hi apps atam atam um ahi. Hiche apps a hi apps dang la download jong ngai talou ahi. Download nom a le Play Store a jong na download thei. Group jat jat umin, games, flight, hilou a le internet banking, job holna, social media ti ho tamtah umin. Chutah le radio, radio na ngai nom jong le hiche a hin aumin. Tah le website danga na lut nom a hile hiche a hin a website min chu na sot na hile hung lut na mu jeng ding ahi. Hiche apps hi na download nom a hile description a jong umin tin, ahilou le Play Store a iTiny ti a jong na search a na download thei ahi. Athumna chu ahile Podg apps. Hiche Podg apps hi Play Store a jong. Hiche Podg apps hi nangma na lunglutna lam ipi hile niseh a update na mu thei ahi. Tah le na articles sim a jong na sim tho thei, na sim tho pei lou a hile video a jong na vet thei, ahilou a hile hiche a hi angai a jong na ngai thei.